Mon rezwenn zot ankor pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Se determinasyon ek travay dir ki'n kapab anmenn sa bon rezilta pour bann karateka lekol Northern Tang Soo Do dan sanpyona mondyal ki ti fer Letazini. Bilan bann karateka Seselwa dan sa 17yenm sanpyona mondyal ti 19 meday parmi nef lor. Sa delegasyon Northern Tang Soo Do ti retourn dan pei bomaten. An tou 14 karateka stil karate Northern Tang Soo Do ti pran par dan sa 17yenm sanpyona mondyal ki ti pe fer North Carolina, Letazini. Kot erport ozordi bomaten pour zwenn sa lekip ti sekreter prensipal dan Minister Spor ek Lazenes, Fabienne Palmy, osi byen ki chairman Federasyon Karate, Donald Celestine. I en gran loner pour Sesel, akoz letan nou'n ganny rapor, nef meday lor, senk larzan e senk bronz. I en gran loner pour nou federasyon osi. E nou byen kontan ki zot in partisipe dan sanpyona mondyal. E pa fasil, me selman avek perseverans, travay dir, e vwala rezilta. E konman en federasyon, nou fyer pour zot, e nou swete ki zot a kontinyen anmenn bann bon rezilta, parey zot ti anmennen lannen pase. E nou, federasyon, nou la pour toultan pour siport zot, e donn zot tou lankourazman neseser. E mon swet zot tou bonn sans. Zot performans in vreman, vreman enn ki satisfezan. E mon krwar zot in fer zot klib, zot federasyon e nou pei fyer. So, sa ki mon annan pour dir zot se, mon byen kontan pour vwar pour dir bann zenn, OK? E mon osi sekreter prensipal lazenes. So, mon doubleman fyer. So, donn zot lekor en gro lanmen e kontinyen, nou rev se nou mont pli o. En total 19 meday ti bilan performans sa stil karate Northern Tang Soo Do. Se dan kategori sentir gri ki la zenn Sophie Perry-Larry, li ti dekros trwa meday lor, sa ti vin atraver komite, kata, apre konba avek zouti. It was a great experience. My category wasn't as difficult as the others, so I was quite lucky, but if I didn't train as much as I did, I wouldn't have gotten these results, so I'm very proud of myself, and if it wasn't for my whole team, my family and my friends and everyone who sponsored us, I wouldn't have been able to make this dream come true. So, yeah, overall it was a good experience. Lot bon performans ti vin atraver David Boniface, kategori sentir rouz pour laz 18 an a 35 an. Boniface sete lor dan komite ek kata, dan konba avek zouti, i fini avek en meday larzan. Ler mon pe gete, konmsi vi ki mon premye fwa, konpetisyon ti annan bonpe akoz ti lo en pli gran scale, mon kapab dir, diferan pei ti la, avek diferan kapabilite. It was tough, selman avek determinasyon, apre sa will pour gannyen, nou'n fer. Pour Dean Athanase dan sentir ver, pour laz 18 a 35 an, sete dan komite apre kata ki li ranport son meday lor. Fransman, konpetisyon in deroul ase normal. Parey tou konpetisyon, nou'n devoue, nou'n train. E ansanm, as en fanmir, nou'n ale, nou'n donn nou best. Pour sa 17yenm sanpyona mondyal, dapre James Camille, direkter stil Northern Tang Soo Do, in senpleman krwar ki en travay dir, determinasyon, ki'n sirman anmenn sa bon rezilta. Li menm, nou'n train en kantite, nou'n train preski toulezour, menm bann sanmdi nou'n train en pe plis, akoz nou ganny sans nou kouver tou bann teknik ki nou bezwen fer, tou bann keksoz nou bezwen partisip avek, open hand, weapon, apre nou fer en bon pe sparring, apre dan lasemenn nou fer en bon pe lendirans, apre bann marmay, mon war zot, bann marmay ki determinen. Sa bann group marmay ki nou travay avek, i pa bann marmay ki mon kapab dir vin dan nou lekol talante, me selman zot en bann marmay ki determinen, ki'n travay dir, e zot travay dir in pey off. Mon kontinyen avek foutbol. In annan move depar pour lekip Sesel anba 17 an dan tournwa COSAFA ki pe fer Maurice. Dan zot premye match ozordi, Sesel i perdi lo gro skor 8-3 kont Namibia. Prosen match nou lekip i kont Botswana Sanmdi e zot dernyen match pou kont pei organizater Maurice le 24. Reste avek foutbol, me lo kote lokal, Red Star Defence Forces ek Côte d'Or i touzour san en viktwar dan zot group tournwa pour Lakoup Airtel. Dan zot dezyenm match yer Stad Linite, toulede lekip ti skor de fwa pour zot kit lo en draw. Sa i fer ki toule trwa lekip dan sa group, ki osi enkli La Passe, i lo 2 pwen. Bann pwen for sa match Red Star Defence Forces Côte d'Or avek Jefferson Kilindou. Red Star ek Côte d'Or toulede ti'n fer rezilta draw dan zot premye match Group A dan Lakoup Airtel. Yer ti'n ekspekte en match ranpli avek aksyon, boner menm Red Star Defence Forces ti konmans tant zot sans devan Côte d'Or. Sa lekip Pralinwa zot ti anmenn zot premye danze atraver sa free kick, me Ryan Henriette ti met tou keksoz anba kontrol. Casa Voivie ti pe mank son frer Farala Hibe dan sa match akoz blesir e ti bezwen sey adapte li tousel avek sa latmosfer. Tar dan premye lanmwatye, lo zoli cross Oliver Bonte, Voivie ti shot lo crossbar dan en tre bon pozisyon. Sirman Red Star ti'n sanse la ki zot ti'n konmans match avek tou zot bann nouvo zwer. Malgre match ti ase balanse, Red Star ti ouver skor dan 37yenm minit, lo gran pas Travis Scott i tonm pour Coralie ki met Jocelyn dan kler pour skor avek en demi vole. Skor ti'n ariv 1-0 dan faver sa lekip an rouz. E de trwa segonn apre, Red Star ti krwar ki zot ti'n double zot lavantaz, me gol Leroy Coralie pa ti konte pour offside. Half time, skor ti 1-0 dan faver Red Star. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip Pralinwa ti konmans pli for, boner menm Casa Voivie ti shot, me son lese i pas zis akote. De trwa minit apre, Voivie ti fors en bon parad depi golkipa Jérôme Dingwell. Me dan 59yenm minit, ti tre bon travay Colin Esther dan kote gos, golkipa Dingwell ti sov sa enn. Côte d'Or ti mank bokou sans, segonn pli tar, letan Esther i vwar John Joubert dan kote gos, ki li son lese cross shot ti deflekte lwen defanser e tonm dan gol pour egaliz skor sa match 1-1. Côte d'Or apre sa ti kontinyen met presyon, kree bokou loportinite, zot presyon ti peye dan 66yenm minit, letan ti annan fot dan kare lo Voivie, refri Bernard Camille pa ti ezite pour donn Côte d'Or en penalti. Se Peter Adesina ki ti profite pour donn lavantaz 2-1 Côte d'Or. Me zot selebrasyon pa ti al pour lontan, zis 3 minit apre, Red Star ti konstri sa enn byen, letan ki defanser Andrew Neja i vwar Jocelyn, ki ti esap markaz pour reisi en lese lo gol ki ti bat kipa Nerdy Lesperance pour egaliz skor sa match, 2-2 ti reste skor final. Pourtan dan letan adisyonnel, Côte d'Or ti ava'n kapab ranport sa match, letan free kick Adesina ti ganny byen sove par golkipa Dingwell. Ki fer Red Star ek Côte d'Or ti draw e zot sorti avek sakenn 1 pwen. Zot toulede zot annan 2 pwen ek de match ki reste dan Group A e tou sa lekip i annan menm sans kalifye kar final konpetisyon Lakoup Airtel sa sezon. E sa match ti termin avek bokou tansyon apre souflet final refri. Wi, nou pa satisfe avek en draw, nou ti pe vin pour en win kot petet i ti a met nou dan en pozisyon pli stab. Me nou'n ganny en draw, nou satisfe avek pour le moman, e akoz i reste ankor de match pour nou zwe. Enn ek La Passe avek enn Côte d'Or menm. E mon krwar nou a sey amelyor lo sa de match ki vini pour nou kapab aranz en pe nou pozisyon lo bann letan ki annan pour kalifye. Reste avek foutbol menm, dan en rankont Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi, Real Maldives e St John Bosco in kit lo draw 1 lo 1. Apre dan Trwazyenm Divizyon, Anse Royale i bat Judiciary par 4 gol lo 2. Foutbol i kontinyen demen, zisteman, avek en lot match Lakoup Airtel, 5h30, Stad Linite, Foresters pou zwenn The Lions. E apre 6h diswar, Stad Popiler, dan en rankont Trwazyenm Divizyon, Beau Vallon pou rankontre lekip Plaisance. Lo progranm demen, i osi de match Lig Volleyball Fanm Premye Divizyon, sa i Mont Fleuri kont Cascade, e apre Constance e Filia kont Friends. Sa de match pou konmans apartir 5h15, e byensir pou zwe Palais des Sports. Ozordi, i egzakteman en an avan 10yenm Zwe de Zil, byensir tou bann sport ki pou dan sa zwe in en fason ou en lot pe konmans entansifye zot preparasyon pour sa zwe ki pou fer Moris. Sirman enn bann sport ki pou dan sa zwe i atletik, lo ki Sesel pe kont ganny meday lor. Parey nou ti vwar yer, zot ti annan zot sanpyona nasyonal resaman, kot ti annan en sel rekord, e sa ti pour bann junior dan sot an oter. Ozordi nou reportaz i vwar performans Neda Zemia dan 400 met, osi byen ki bann venker lakours 100 met. Lakours 100 met pour bann zonm, venker ti desid dan trwazyenm eliminatwar, kot batay ti ant Leroy Henriette e Shari Dodin. Se Henriette ki ti fini premye dan 10.5 segonn, ki vedir i fer en double dan sprint 100 e 200 met. Dezyenm ti Shari Dodin dan 10.8 segonn e Asham Jean trwazyenm dan 10.9 segonn. Venker menm levennman pour bann fiy ti Stephanie Leguet ki fini dan 13 segonn, dezyenm ti Francisca Rose e trwazyenm Kelsha Yosset. Lakours 400 met pour bann garson ti annan trwa eliminatwar e latansyon ti lo trwazyenm, kot la ti annan Ned Azemia ki byensir pe fer son letid Letazini. Akote li ti Janosh Monchery e Paolo Baudouin, trwa atlet klib Port Glaud Shooting Star. Ti en lakours kot Azemia ti dominen, la i ranporte dan 49.14 segonn, Monchery ti fini dezyenm dan 51.41 segonn e Baudouin trwazyenm, son letan 53.7 segonn. Mon training konpetisyon dan kolez, mon semester, mon dernyen semester la, in pas byen. Mon fer mon best performance ever. So, mon kontan. Me zisteman, letan mon'n vini, mon'n fer bokou konpetisyon laba, tou le weekend nou fer konpetisyon. E mon'n fatige. So, zis mon'n vini, mon'n sot dan race. E mon'n ganny injury mon pool. Apre mon'n rest la, mon'n vini. Sorti Moris avan. Mon'n ganny enn de pti douler la, mon'n vini ankor, mon pa'n santi nanryen. E mon pe zis swete ki mon rest byen ziska African Championship. Menm lakours 400 met, sa fwa si pour bann fiy, selman Tessie Bristol e Anisha Lozaik ki ti la. Viktwar ti al pour Bristol, son letan 1 minit 5.4 segonn. Lozaik, li, i fini dan 1 minit 17.4 segonn. 1500 met pour bann garson, ti annan senk konpetiter, me batay ti ankor ant Yannick Magnan, ki en senior, e atlet anba 18 an, Daryl Ibon. Ti napa sirpriz, viktwar ti al pour Magnan dan 4 minit 15 segonn, Ibon li, i fini dan 4 minit 34 segonn. Trwazyenm ti Paolo Payet. Venker sa menm levennman pour bann fanm ti Malgas Corinne dan 6 minit 50 segonn. 3000 met pour bann fiy, batay ti ant Anisha Rabat e Shana Joanneau, de atlet abitye dan bann lakours parey. Alafen, viktwar ti al pour Rabat dan 12 minit 45.4 segonn. Joanneau ti fini dezyenm dan 13 minit 39.9 segonn. Corinne ti pran trwazyenm plas. Javelin, venker pour bann fiy ti Rabella Born avek 25 met 84, e pour bann garson, Alexander Rodriguez ti anvoy 51 met 55 pour li pran meday lor. Bann lezot venker, Natasha Chetty, li ti ranport levennman sot an oter avek 1 met 65. E apre sot an longer pour bann garson, venker ti Chris Labonte avek 6 met 41. Discus, se Elisha Marie avek 21 met 23 e Michel Evenor avek 34 met 54 ki ti fini premye. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen.